Ja. Awo, den e caso aki pregunta ta bin ki nan, un erfpachtterrein, bo por haci eigendom, cu tempo bo bira eigendom? No, esey ta un, un, Hamas? un, no, hamas. E ta, e ta, e ta erfpacht pa semper. Solamente si tin un algo cu, cu nan mester di bo tereno pa, pa web of Elmar of traha caminda. Bo por dile? Bo por dile, pero gobierno ta cumpr'e bek den eigendom, pero gobierno no ta bende niun erfpacht mas. Anto esey mi ta por splica boso cu E portefeuille di gobierno ta basta bon compara cu esun di por ta Corsou cu tin 400 aña caba cu terenonan eigendom. Nan no tin hopi erfpacht, no si. Ok, awor bo por hacié tambe pa un erfpacht, bo por cambia hacié un tereno comercial? Si, y esey ta bon negoshi pa gobierno pasobra e tarifa ta subi, e erfpachtcanon ta subi, esey ke men cu si bo ta paga normal 1200, I bo hasié komersial, gobièrnu ta kasi dòbel e ku ta bira 1800 pa no bisa 2400 pa aña. Ya. Awor terenonan òf kasnan bandoná legalmente tin un stap ku hende por tuma? Bon, nan ta hopi biaha herensia. Nan tin ku bai hues ke kone. Tin un lei ku a bin awor, un lei di herensia ku e herederonan por bai hues i puntra hues e ora pa yuda nan sali di e situacion precario aki. Y tin biaha bo tin mas cos tambe, bo tin hendenan cu no por firma, nan nan ta edad avansa y nan tin demencia of nan ta bao curatela cu cone y tur esainan ta factornan complica. Divorcio pa no lubida. Tambe ta un rol. Si, nan a bay, nan a casa dos biaha, e casa a bay Santo Domingo of Colombia. Tur tin derecho. Se abos abos tin un koba de laatste un kos. No, claro, pasobra si no bo acta no ta balido. Ke men kada ken tin derecho. Un sun pa tanto por ciento, mitad di esei, un cuart di esei. Tur, tur esei ta den wega. Y esei ta boso rol? Esei ta nos rol pa guia nan, pero nos no por kibra hero cu man. Nos ta depende hopi biaha di corte. Y hues ta esun cu por saca nan fe di nan pena. Ya. Awor, e ta pone ki nan e overdraft di notario, BBO. Sí, esei no ta mucho kos. Notaris kosten, e BBO di biaha dal duro. E BBO ta ta wokinan 7.52 eigenlijk. Nan ta bisa shete pero e ta bedrijfsomzetten y e ta eigenlijk materieel 7.52 ariba e e gastonan, no ariba e tereno mes. Hendenan ku no ta paga erfpacht ki ta pasa? Nan ta keda debe, e ta keda hoop op. E Te no ora ta bo perde bo bai. kas. Sí, cierto momento bo ta perde bo kas si gobierno bira mas actief y pone, como ta bisa, e schroeven aan de schenen na Hulandes, cuminsa tight bo man. Ya, ta bisa mi ki nan cu turistanan ta haya tereno na, na, por ehempel, na San Miguel pa traha kas, pero mi kere tereno nan ta cumpra, no? Nan ta cumpra, eigendom. San Miguel cu tur e lugarnan, Angochi ta, ta, ta lugarnan cu antes tabata agricola. Anto einan ainda bo ta haya bender di tereno ku ta 10,000 meter ke kone ku nan ta kumpra òf nan a splita den dos bia 5000 i nan tin plaka. E turistanan òf e non-residentnan ta kumpra cash. Ya. Pero ku plaka komo a kaba di splika bo ku na Merka te ku 12 luna pasá tabata por nada.